les gars, j'ai cramé plus de 1500 € chez Sephora. Nouvelle passion, le make-up. Je me suis clairement fait influencer par tous les créateurs de contenu make-up. J'ai pris ce nouveau blush, Make Me Blush de chez Yves Saint Laurent. Magnifique, regardez-moi ce rosé. Chez NARS, c'est une base hydratante. Et j'ai aussi pris une brume fixante maquillage. Chez Yves Saint Laurent, Make Me Blush canon en liquide mat. Genre il était mais waouh. Chez By Mario, un liquide bronzer. It Cosmetics, j'ai pris une CC crème, j'en avais déjà une, mais ça c'est la nouvelle, j'aime beaucoup cette marque. Ça, j'étais obligée de l'acheter. Faux fond de teint de chez Too Faced, le soft matte. Tu sais, moi j'ai tendance à avoir une peau qui brille, peau un peu huileuse. Ouais, j'étais obligée d'acheter, apparemment c'est une pépite, j'ai trop hâte de l'essayer. J'ai pris la teinte nude. Le nouveau mascara de chez Benefit. J'ai repris un highlighter de chez Rare Beauty. J'en avais déjà un, je l'ai fait tomber une fois, il s'était explosé. Le crayon chez Benefit avec les 3 poils pour dessiner les sourcils. Le nouveau blush de chez Huda Beauty, hyper pigmenté. J'ai pris le Cotton Candy. Chez Fenty Beauty, ce gloss, le Blast Donuts. J'ai pris le crayon contour de lèvres qui va avec. Fenty Beauty, le Traced Out. C'était un combo parfait. Le crayon Huda Beauty, le Muted Pink, je l'ai repris. Je crois que j'en ai acheté déjà 2-3. Je l'adore. Également le Vivid Pink. J'ai pris des pinceaux de chez Makeup Forever. Je trouve que les pinceaux sont incroyables. Ils sont doux, faciles à appliquer. Le parfum remplaçable de chez Bianoshi et l'intense de chez Bianoshi. Ils sont les deux trop bons. J'ai pas réussi à me décider donc j'ai pris les deux. Ils sont mixtes. Ah ça va, je rigole, c'est une blague. Ils y sont pas encore. Même s'ils sont pas chez Sephora, vous pouvez quand même les retrouver sur notre site bianoshi.com et profiter de mon code promo Jess30 pour avoir moins de 30%. Éponge de chez Makeup Forever. Ensuite, j'ai pris 2 parfums. C'est le cadeau de Liwen et le cadeau de Mylon pour l'anniversaire de mon mari. On peut les faire graver, trop cool de marquer I love you papa et que les enfants lui offrent. Maintenant les gars, c'est le moment là où je montre les cadeaux que Sephora m'a fait. Ils m'ont offert ce coffret La Neige, ce mascara mini de chez Yves Saint Laurent, masque de chez Kerastase. Faire cette trousse. 4 petits échantillons comme ça, 3 échantillons de Giorgio Armani. J'ai quand même claqué 1500 balles, sachant qu'en plus là-dedans il y a mon cadeau d'anniversaire. Je sais pas si c'est celui-là ou celui-là mon cadeau d'anniversaire, mais du coup ça fait plus qu'une pochette, un cadeau comme ça et 3 échantillons qui se battent en duel. Je trouve ça un peu limite pour 1500 balles, mais bon après peut-être que c'est normal, je sais pas. Je suis allée chez Charlotte Tilbury, j'ai acheté juste 3 produits, ils m'ont donné 2 petits échantillons. J'ai acheté ce blush un peu orangé depuis le temps que je voulais l'essayer. J'ai pris ce spray pour fixer le maquillage, apparemment incroyable. Ce petit pinceau. Si tu veux un retour honnête de tous les produits que je viens d'acheter, n'hésite pas à t'abonner. Je t'invite à liker ma vidéo. Allez, bye!